Guys, minggu pagi saat aku jogging melewati sawah-sawah, aku menemuin sawah yang rarebah. Ini gegara hujan atau gegara angin atau gegara apa gitu. Nih guys, rarebah. Banyak yang rarebahnya tuh, lihat. Gusti Allah, mudah-mudahan masih bisa dipanen. Rarebah itunya, parenya nih guys, tuh lihat. Ayo minggu paginya jalan-jalan sehat, jalan sehat biar kita berumur panjang guys. Tuh lihat, masih ada yang rebah juga sawahnya. Di saat yang lain CFD-annya ke Jalan 2 Pamanukan, saya memilih ke daerah Bobos, Karangmulya, Karangsambung, Kaum Tua.